Anu kota perempuan. Ya. Pakai. Bibit apa? Siaga mereka? Sini masih 500 ya. 500. Iya, kita tetap pakai terus dulu. Iya. Suro di Pak Bupati, kepala dinas tambah itu. Ya. Disuruh tambah. Kasih agak kakak menteri, Pak. Mas. Bendungan. Siapa kapasitasnya kelas? Cuma apa deh, itu panrasa.